lagi. Gue harus nunjukin siapa gue. Im, ntar kalau cewek itu lewat ke sini, lu panggil gua bos. Apa, Bang? Ya udah ikutin aja, ntar sisa makan gua buat lo. Sisa makan, Bang. Ya jatah makan buat gua, ya buat lo. Oke, Bang. Akhirnya kita ketemu lagi. Sekarang aku nggak ngikutin kamu loh. Cuman waktu aja yang mempertemukan. Oh iya, Im. Mak mau minta tolong nih. Tolong apaan, Mak? Sekalian lo mau berangkat kerja. Mak titip nih, anterin baju ke rumahnya Ibu Prita. Alamatnya di mana, Mak? No, udah ada dalam. Ya deh ya, Mak. Berangkat ya. Ya. Bentar deh. Kasih tahu dia juga kalau misalnya bayar, kagak usah pakai transfer. Cash. Ya. Siap, Mak. Deh, bentar. Jangan kentit ya duitnya. Iya, kagak. Yaudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo. Iya, Bang. Hah? Udah banyak pelanggan. Yaudah, iya. Dedek sana langsung ya. Yaudah ya, Assalamualaikum. Duh, gimana ya? Anterin jahitan emak dulu, apa langsung ke tempat kerjaan? Aduh. Udah dianterin kok, Bu, pakaiannya sama anak saya. Oh gitu, tapi sekarang saya lagi cuci mobil nih di Abang Karwas Tebet. Oh, Mbak Prita lagi cuci mobil di Abang Karwas Tebet. Kebetulan tuh, itu tempat kerja anak saya. Wah, kebetulan dong. Ya udah, bawa aja bajunya ke sini. Saya tunggu di sini ya. Ya udah, ditunggu aja ya, Bu ya. Ya udah, saya tunggu ya. Wah, gue mesti telepon si Dede nih. Duh, emak. Halo, Mak. Dek, Bu Prita tuh ternyata lagi nyuci mobilnya di tempat lo kerja. Lo buruan kesana dah, kasihin tuh barangnya. Iya, Mak, iya. Ya udah, Mak cuma ngabarin tuh doang. Oh, ya udah, iya, Mak. Dek, satu lagi. Ingat pesan Mak. Hati-hati tuh bawa barangnya. Jangan sampai rusak apalagi hilang ya. Iya, Mak. Yaudah ya, Mak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makin nyangsang ke kandang ayam lagi. Iya nih, bentar lagi masih di jalan. Iya. Pakai jatuh lagi. Bang. Apaan? Tolong bangunin tangganya dong, Bang. Saya mau turun. Ya lu kan bisa turun terus bangunin sendiri tangganya. Aduh, mahal amat harga pelangnya. Masa bikin pelang warung aja sampai 500.000? Ya kata temen saya sih kayak gitu, Ce. Ada harga, ada kualitas, Ce. Ah, nggak jadi ah. Nggak jadi, kemahalan. Aduh, Ce. Cantik kagak mau coba nawar dulu gitu, hah? 75.000. Aduh, Ce. Jauh banget dari 500.000 masa ke 75.000 sih, Ce? Halo? Ah, Bang Alek? Iya, saya Centin. Berapa? 75.000 pelang warung. Oh iya tuh ya, boleh. Saya ke sana ya. Hatur nuhun. Iya. Ce, sama saya 50.000 aja, Ce. Apa yang 50.000 teh? Iya bikin pelang warungnya lah, Ce. Ya. Kirain teh kertas dilaminating. Aduh, beneran atuh, Ce. Ya. Ya sudah ah, saya mah tidak jadi pesan sama kamu. Saya tidak percaya sama kamu mah, ya. Ya sudah. Bang. Iya, apaan toh? Tolong bangunin tangganya dong, Bang. Saya mau turun. Bentar ya. Ayo, abang pegangin. Mas. Pelan-pelan. Awas tuh strum tuh. Nah, terus. Iya. Nah, lagi. Dua lagi. Dah. Jangan naik-naik lagi ke atas ya. Iya bang. Bahaya tuh setrum sama paku pada di situ ya. Iya bang, makasih ya bang. Iya sama-sama. Bawa dah tuh tangannya. Baju buat punya mama nih jahitannya nih. Menurut. Ih, Dede kemana sih? Susah banget ya dicariin. Buset, cewek cantik bener. Halo, dari MNC TV. Oh gitu, langsung manajer saya aja. Soalnya dia yang ngatur semuanya. Besok kan saya syuting di Singapura. Iya, Singapura. Iya. Oh, masalah budget ya? Budget gampang, ntar kita ngomongin aja. Mana tuh motor? Gawat kalau sampai ketemu. Halo, Pi. Kamu di mana? Ini masih di jalan. Mau ke kampus? Pasti kamu ke rumah si cungkring itu lagi. Iya, Dinda langsung pulang kok. Ih, kok malah dimatiin sih? Gue yakin itu cewek pasti keluar dari arah sono, terus ngeliwat ke sini. Gue kan anak kampung sini, jadi tau lah jalan tembusan. And maybe we won't get through walls apart. And I hear in each other's arms. Kalau lo masih ngikutin gue teriak nih. Apaan kagak, orang rumah gue arah sini nih. No. Ya udah, duluan sana. Ya udah. Sudah terlalu lama sendiri. Sudah terlalu lama. Sakit ya tuh orang. Mas Badrun. Naon ieu? Mas Badrun? Mas Badrun? Terus, terus. Iya, jangan ragu-ragu terus, terus. Masih aja ketemu sama itu anak. Apa istimewanya sih? Bos, saya kan tadi bilang mundur lagi. Berarti mundur. Hei, jangan bengong. Parkirin dong, udah dikasih duit juga. Masih 500 rewet. Ayo terus, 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 mundur. Terus. Duh, mana sih nggak datang-datang juga? Yang bener, Mbak. Bajunya belum nyampe juga. Lama banget. Ya udah deh. Saya telepon anak saya dulu ya, Mbak. Gimana nih? Waduh, emak lagi. Halo, Mak. Dek, lo di mana sih? Ini lagi di jalan, Mak. Masih di jalan aja. Belum dianterin juga tuh baju. Mbak Prita udah nungguin, Dek. Iya, Mak. Itu maaf, Mak. Bajunya hilang, Mak. Astagfirullah, Dede. Itu baju bahannya mahal. Duit dari mana bakal gantiinnya, Dek? Mak kagak mau tahu. Pokoknya lo mesti cari tuh baju sampai ketemu. Kalau nggak, usah pulang lo sekalian. Ya udah, iya, Mak. Iya, iya, iya. Ya Allah, masa cuman gara-gara baju hilang, Dede nggak boleh pulang, Mak, Mak. Ya Allah, ternyata emak sayangan bajunya dibandingin sama Dede. Kalau sampai tuh baju bener-bener hilang, duit dari mana gue bakal gantiinnya? Ya Allah, kemana lagi Dede nyari jahitan mak yang hilang? Assalamualaikum, Mak. Aduh, salam. Seperti biasa, Ibu mau cerita, Mak. Tadi Ibu waktu di sana kan. Kagak usah cerita. Wow. Mak pusing. Mak pusing kenapa? Baju langganan Mak jahit hilang. Hilang kenapa? Emang ada yang nyolong? Kagak ada yang nyolong. Kalau misalkan kagak ada yang nyolong, kok bisa hilang? Tuh, kerjaan abang lu tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mak. Mak, nasi udah matang belum? Mak tuh lagi pusing, lu datang-datang nanyain nasi. Kenapa, Bang? Kenapa, Bang? Terus gimana, Mak? Mendingan lu berdua sekarang. Buruan dah, cari abang lo. Tanyain, di mana tuh baju? Ya, tapi Mak kalau misalkan kagak ketemu gimana? Ya, paksa. Adek lo berhenti sekolah dulu dah. Kok berhenti sekolah sih, Mak? Ya duitnya dipakai dulu buat ganti tuh baju hilang. Loh, kan yang bikin masalah itu Bang Dede. Kok malah dibawa ke rahim sih, Mak? Ya udah deh ah. Pokoknya lu berdua cari dulu Dede sampai ketemu. Ya udah ya buruan. Tunggu, Bang. Makan dulu dong, lapar nih. Terus baju rem keringetan. Lapar, Bang. Yang dipikirin lapar aja. Lapar, Bang. Udah yuk. Ya. Ya duluan. Rina. Wih, orang ganteng. Oh iya dicariin lo sama si Dinda. Gue lagi masih bercanda, Rin. Siapa yang bercanda sih, Dek? Lu kenapa sih? Nah, lapar. Ya ilah, jangan pakai perasaan kali. Jahitan langganannya gue hilang. Waduh, kok bisa, Dek? Itu dia, Rin. Gue lagi bingung nih. Mana mahal banget lagi tuh jahitan bajunya. Udah sabar ya, Dek. Dede yang ngilangin kita yang susah ya, Im. Iya nih, Bang. Dia lagi, gue harus nunjukin siapa gue. Im, ntar kalau cewek itu lewat ke sini, lu panggil gua bos. Kenapa, Bang? Ya udah ikutin aja, ntar sisa makan gua buat lo. Sisa makan, Bang? Ya jatah makan buat gua, buat lo. Oke, Bang. Akhirnya kita ketemu lagi. Sekarang aku nggak ngikutin kamu loh. Cuman waktu aja yang mempertemukan. Oh ya, Im, mobil ditaruh di mana ya? Mobil? Iya, mobil. Mobil apa, Bang? Tadi abang punya janjian. Mobil apa sih? Mobil apa, Bang? Ya mobil aja, lu ngomong aja. Angkot mau nggak, Bang? Jangan angkot juga. Ya udah ngomong aja. Oh, ya bos, mobilnya lagi parkir di sebelah gang tuh. Soalnya kalau masuk bos sempit, nggak bisa bos. Oh iya bener. Iya bener kan? Bener. Halo, Pak Polisi. Ini cabut. Bang, iya, Pak. Gila polisi lah. Dede kemana sih? Wah, isinya gaun. Aduh, ini bagus pisan. Ah, ini mah cocok buat saya. Tapi teh, bukan punya saya.